Lexbar n lxir. Lexbar n lxir. Ǧǧet lecɣel-nwen i rbeɛ n ssaɛa, ay aytmaten d isetma Leqbayel. Iyyaw ad testerḥabem yid-neɣ, ad teḥsisem i kra lexbar n lxir. Mreḥba yis-wen. Lexbar n lxir. Yiwen n lmetl ingliziyen iqqar, ṣṣber d ddwam neḥwaǧ-iten i sin deg ddunit. Saɛa saɛa ttwafen di ṭṭbiɛa n tmeṭṭut, lameɛna ur ttwafen ara merra deg yirgazen. Ṣṣeḥ, ɛni? Ḥassiset i lmetl-agi. Yella yiwen urgaz yufan iman-is deg lḥebs, mačči ala xaṭer yexdem kra n ccer, lameɛna ala xaṭer at tmurt-is ur t-fhimen ara. Qqaren deg waygar-asen ibeddel ddin-is, yuɣal d amturni. Ḥesben ixdeɛ tmurt-is, imi abrid-agi ajdid i yetbeɛ ur yeɛdil ara s lɛawayed i umnen tmurt-nsen. Ɣef annect-agi, cetkan fell-as, yettwaḍegger ɣer lḥebs. Akken yeqqim dinna weḥd-s, ulin deg wul-is ixemmimen n nnfaq, imi ur ixdem ara lbaṭel. Acu kan, yufa iman-is di lḥebs lxaṭer yumen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, iqbel-it am umsellek-is. Yiwen wass, akken iqqim di lweḥc ameqqran, icerreq-d yiṭij deg texxamt-is, dɣa tettufeǧǧeǧ merra. Iẓra imiren ɣef lqaɛa zdat-s taweṭṭuft iɛebban uftat lxebz annect iman-is. Taweṭṭuft-nni tebda ad tali lḥiḍ, lameɛna teɣleb-itt tɛebga-nni ay tɛebba, teɣli imiren ɣef lqaɛa. Ɛni teqqim dinna? Ala. Acḥal d abrid ad tebdu tikli, ad tebdu ad tali lḥiḍ, dɣa lxebz-nni ay tɛebba ad d-yeɣli ɣer lqaɛa, dɣa taweṭṭuft-nni ad tuɣal armi d ɣur-s, ad terfed, ad tebdu tikkelt nniḍen alwi lḥiḍ. Imiren ameḥbus-nni ibda ad iḥseb acḥal iberdan ay tuli lḥiḍ taweṭṭuft-nni, acḥal d abrid truḥ-as tɛebga-s armi tuɣal ɣer lqaɛa ad terfed. 60, 70, 75 iberdan ay tuɣal s ṣṣber armi din. Dɣa yewhem ɣef ṣṣber d ddwam n taweṭṭuft. S leɛqel wwin-as-d kra lqut i yimeḥbas. Yuɣal itettu ayen i yeẓra argaz-nni, armi tfukk-as tuččit, imiren yuɣal ɣer uferreǧ. Yufa taweṭṭuft-nni mazal tettṣebbir deg ccɣel-is, mazal tettɛettib s tɛebga-nni i tt-iɣelben. Mazal tetbeɛ abrid-nni n tsawent s ddwam armi tewweḍ i usawen. Muqel, muqel, i d-yenna umeḥbus-nni i yiman-is, ɛni mačči d lmital fell-i? Acu ɣef ttaǧǧaɣ iman-iw ad ttwaɣelbeɣ s lehmum-iw dagi deg lḥebs? Ɛni ur yelzim ara ad iliɣ am taweṭṭuft-agi? Ṛebbi yessers fell-i yiwet tɛebga yuɛren, yeɛni tɛebga lḥeqran. Imla-yi yiwen ubrid iḍeyyiqen, yettalin i usawen armi d ɣur-s. Acḥal d abrid am ass-agi ulwaɣ, ur sɛiɣ ara tasa ad dumeɣ deg ubrid-is. Taɛebga-agi, lḥeqran, teɣleb-iyi, armi bɣiɣ ad tt-serrḥeɣ, ad uɣaleɣ ɣer deffir. Imiren, yerfed s wallen-is ɣer igenni, icekkeṛ Ṛebbi ɣef lmital-agi i as-ittunefken. Iṭaleb-as i Ṛebbi ad as-yefk ṣṣber ad idum deg ubrid-agi yuɛren deg-s yufa iman-is. Wid ittusemman d arraw n Ṛebbi n tidet, yeɛni wid ilulen seg Ṛṛuḥ n Ṛebbi, ttwaɛeqlen s lfakya ay ttarun deg tikli-nsen. Lfakya-agi ur tt-ttarun ara s tazmert-nsen, tettusemma lfakya n Ṛṛuḥ, imi d Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen wul mkul win ittufdan s idammen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ittaken i lmumen-nni tazmert ad d-yaru lfakya lɛali. Ittwakteb lfakya n Ṛṛuḥ d lmaḥiba, lefṛaḥ, lɛafya d ṣṣber. Sidna Ɛisa yenna-yasen i wid i t-itebɛen, ad ken-kerhen medden irkul ɣef ddemma n yisem-iw. Ad tuselmem ula d s lwaldin-nwen, s watmaten-nwen, s leqrub d imdukal-nwen. Lameɛna, ur awen-ittruḥu ara ula yiwen wanẓad seg uqerruy-nwen. S ddwam d ṣṣber, tselkem tirwiḥin-nwen. D iseɛdiyen ara tilim, mi ara ken-bexsen, ara ken-qehren, ad inin seg-wen s ẓẓur mkul ccer f ddemma n yisem-iw. Ferḥet, ilit di lferḥ ameqqran, alaxaṭer lujur-nwen ad yili meqqur deg igenwen, imi akkagni i qehren lenbiya ilan qbel-wen. Ilit d iṣebriyen deg ḍeyqat. Ttdumut di taẓallit. Win yettqelliben lfakya lɛali seg ṭṭejra ittuleqmen, ittmektay akken mačči deg teswiɛt ay tettuxlaq lfakya-nni, amezwaru di tefsut ad banen iferrawen, dɣa ad ilin ijeǧǧigen ara yuɣalen d tiḥbulin. Cwiya becwiya ad cuffent tiḥbulin-nni. Issewway-itent yiṭij armi uɣalent lfakya ikemlen. Akkagni s wid ittuleqmen seg ddnub ɣer lḥeqq Ṛebbi, s laman deg lefdi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mačči deg dqiqa ay ttarun lfakya lḥeqq deg tikli-nsen. Ɣef wayagi i aɣ-ittaǧǧa Ṛebbi tikwal deg ḍeyqat, iwakken ara naf ṣṣber. Win ittdumun s ṣṣber di lweqt ujerreb, ittusemma d lɣaleb. Aɣlab-nni ittak-as timerjiwt imi Ṛṛuḥ Lqudus i s-ittunefken i warraw Ṛebbi n tidet, ismar deg wulawen-nsen lmaḥiba Ṛebbi, iwakken ur ttaysen ara. Ittwekteb: Ma tettṣebbarem i leɛtab mi txeddmem lxir, ittweqbel zdat Ṛebbi. Ɣef wayagi ay tettusawlem, alaxaṭer ula d Lmasiḥ yeɛteb fell-awen, iǧǧa-yawen lmital iwakken ara tetbeɛem lǧerra-s. Netta ur ixdem ara maḍi ddnub, deg uqemmuc-is ur illa ara maḍi ddɣel. Netta mi t-regmen, ur irri ara maḍi rregmat. Mi t-ttɛettiben, ur isagud ara maḍi, lameɛna isellem iman-is ɣer win iḥekmen s lḥeqq. Win ittuleqmen seg uẓar n ddnub ɣer uẓar Ṛebbi s laman deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ittaf deg Sidna Ɛisa lmital. Ma yeɛteb lmumen-nni s ṣṣber, ad d-yuɣal d bunadem ikemlen zdat Ṛebbi, ad iqabel akafi n tudert n dayem. Zik Ṛebbi ifka-yas lweɛd i Sidna Ibṛahim, inna-yas: D tidet, s lbaraka ad k-barkeɣ, s lkutra ad kettreɣ dderya-k. Acḥal iseggasen i idum Ibṛahim s ṣṣber uqbel i t-id-iwweḍ ayen i s-iweɛɛed Ṛebbi, yeɛni mmi-s i d-yuɣalen lǧens ameqqran. Lameɛna di lweqt ujerreb, imi idum Ibṛahim s ṣṣber, yuɣal iǧhed di laman, irra lɛaḍima i Ṛebbi. Ittwekteb: Mebla laman, ulamek ara neɛjeb i Ṛebbi. Ihi, ẓwer ay gma, keččini iɛetben f udem n Sidna Ɛisa. Ittwekteb: Imi tjemɛeḍ awal n ddwam-iw, ad k-jemɛeɣ diɣen di lweqt ujerreb ara d-yasen ɣef ddunit akk, ad ijerreb imezdaɣ n lqaɛa. Yiwet n lfaḍilat Ṛebbi d ṣṣber. Ittwakteb Ṛebbi iṣebber ɣur-wen, imi ur ibɣi ara ad issenger ula d yiwen, lameɛna ad awḍen akk ɣer ttuba. Ṣṣber Ṛebbi ittukemmel di leslak-nni i yebɣa ad aɣ-d-yefk deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Daymi yelzem asen i warraw Ṛebbi n tidet ad ṣebren s wid i ten-ittɛettiben. Ḥassiset i lmital-agi n wawal Ṛebbi. Ddula igenwan tettemcabi ɣer yiwen ugellid i yebɣan ad imḥseb s iqeddacen-is. Mi yebda lḥisab, wwin-as-d yiwen iwumi yettalas 10000. Akken ur yesɛi ara ayen s ara ixelleṣ, sidi-s yumer ad izenz ayen irkul yesɛa, ad yenz netta d tmeṭṭut-is d warraw-is iwakken ad tefru ṭṭlaba. Aqeddac-nni yeɣli zdat-s, yesseǧed, yenna-yas: "A sidi, ṣber-iyi, ad k-xellṣeɣ irkul." Sidi-s iḥun fell-as, iserreḥ-as, ismaḥ-as ṭṭlaba. Lameɛna iffeɣ aqeddac-nni imiren, yemmuger yiwen n yirfiqen-is iwumi yettalas 100 idinaren. Iṭṭef-it deg tuqnaqt. Yenna-yas: "Xelleṣ-iyi ayen i k-ttalaseɣ." Arfiq-is yeɣli zdat-s, yenna-yas: "Ttaḥlil, ṣber-iyi, ad k-xellṣeɣ." Lameɛna ur ibɣi wara, iruḥ irra-t ɣer lḥebs alamma ixelleṣ ayen i s-ittalas. Irfiqen-is, imi ẓran ayen iḍran, zeɛfen nezzeh, ruḥen ad ḥkun i ssid-nsen ayen iɛeddan. Dɣa lemɛellem-nsen isawel-as-d, inna-yas: "Ay aqeddac amcum, smeḥɣ-ak irkul ṭṭlaba-k, alaxaṭer tḥelleḍ-iyi. Ɛni ur ilaq ara ula d kečč ad tḥunneḍ ɣef rfiq-ik am akken ḥunneɣ fell-ak?" Ssid-is irfa, isellem-it i yisyafen alamma ixelleṣ irkul ayen deg ittalas. Akkagni ara ken-ixdem Ṛebbi, ma ur ismaḥ ara kul yiwen deg-wen i gma-s deg wul-is. Ay gma iɛetben f udem n Sidna Ɛisa, lfakya n Ṛṛuḥ Ṛebbi d ṣṣber. Iqqar-ak Ssid-ik: "Ḥemmel iɛdawen-ik. Xdem lxir i win i k-ixedmen ccer. Isefk ad tettwassen tiẓeṭ-nwen i medden akk. Ssid iqreb." Sidna Ɛisa iqqar-asen i wid i t-itebɛen: "Qrib ad n-aseɣ. Ṭṭef deg wayen tesɛiḍ, iwakken ula yiwen ur ittawi taɛmamt-ik. Win ara iɣelben, ad t-rreɣ d lɛerṣa di lǧameɛ Ṛebbi, ur t-id-teffeɣ ara maḍi. Ad t-ketbeɣ fell-as yisem Ṛebbi, d yisem n temdint Ṛebbi." Ittwakteb diɣen: "Ataya ufellaḥ ittraǧu lfakya lɛali lqaɛa, iṣebber deg-s alamma tewweḍ-d lehwa n lweqt amezwaru d aneggaru." Ula d kunwi, ṣebret, seǧhdet ulawen-nwen, alaxaṭer teqreb-d tisin n Sidna Ɛisa. Ur tcetkit ara wa ɣef wa, ay atmaten, iwakken ur ittili wara ḥkam fell-awen. Ataya leḥkem ibedded ɣer tewwurt. Ay atmaten, awit lmital n lɛatab d ṣṣber n lenbiya-nni ihedṛen s yisem n Ssid. Atan neqqar d iseɛdiyen igad iɛetben s ṣṣber. Teslam hedṛen ɣef ṣṣber n Yub, teẓram lefkak i as-ifka Ṛebbi, imi yeččur Sidi Ṛebbi d lḥanna d ṛṛeḥma. Iyaw ihi, ula d nukni ilan d at Lmasiḥ iḍ-agi, iyaw ad nḍegger mkul ttɛebga d ddnub i aɣ-yessenṭḍen s ssahla, ad nazzel s ddwam tazzla ilan zdat-neɣ, ad nerr s wallen-nneɣ deg Sidna Ɛisa ilan d ssebba d ukemmel n laman-nneɣ, win ɣef ddemma n lefṛaḥ ilan zdat-s, yeɛteb ṣṣalib, ikreh leḥcima, iqqim ɣer uyeffus n lkursi n Ṛebbi. Lfakya n Ṛṛuḥ d ṣṣber d ddwam. S lfakya-nsen ara tɛeqlem arraw n Ṛebbi n tidet. Wissen ma ɛejben-awen imeslayen-agi ay teslam iḍ-agi? Ɛejben-awen ihi? Yerbeḥ, ḥsiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ di Fransa. Imken llan wid yettɛassan deg yiḍ, ilemẓiyen ur nḥemmel ara iḍes. Ihi, tella nnuba nniḍen mkul ssebt ɣef 12 ɣer 4 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 1 ɣer 4 deg yiḍ di Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne, PO deg lpost-nwen, ɣef 205 mètres. Imken ttilin wid iḥemmlen ad ketben tibratin, ad qeblen imiren lǧawab. Attaya ladres-nneɣ, ma tebɣam ad aɣ-tketbem. Ur ttut ara ladres-nwen diɣen, ma ulac ur nezmir ara ad awen-nǧaweb. Attaya ladres-nneɣ: Nnuba Lexbar Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ad tt-ɛawdeɣ s taqbaylit: Nnuba Lexbar Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Mi ara nǧaweb i tibratin-nwen, ad awen-nceggeɛ diɣen kra n lekwaɣeḍ neɣ kra tektabin s teqbaylit, s taɛrabt neɣ s tefransist. Tella diɣen leqraya n wawal Ṛebbi i wid ibɣan ad tt-sutren. Ɣer ddurt i d-iteddun, ma yebɣa Ṛebbi, ad ken-ibarek irkulli.